Mesdames et messieurs, bienvenue au Beer Show NB saison 2. Aujourd'hui, on continue notre... ça va là qu'on a une stretch pour essayer la... Ok, ben aujourd'hui, Empress IRA Flying Boats Brewing. C'est une bière, la canne est une couleur bizarre. C'est 5.5. Tu peux pas considérer une bière forte de ça. Est-ce que... Moi, je m'astine pas. C'est une Red Irish Ale. Oui. So, moi qui adore la Red Irish Ale comme elle est brassée de la côte à Tracadie, la Elisa Ledel, on va voir si ça peut battre la Elisa Ledel. Ok. Flying Boat Brewing, 700, Malenfa Boulevard, Dieppe. C'est une bière de Moncton, Dieppe. C'est-tu Cavec encore? C'est-tu Cavec? Aucune idée. C'est Flying Boat! Flying Boat. C'est pas Cavec. C'est une Flying Boat. Flying C'est écrit Boat! Ok, c'est une Flying Boat. Alright, on rouvre ça. Chut, chut. Oh. Oh, ok, oh. Alright. J'ai hâte de voir ça dans mon verre right now. Ok. Ça va tout de suite parce que monsieur veut montrer ça. Oh. Laisse qu'on est dans l'envers. Bon. Empress Flying Boat. IRA. Alright, On va checker ça. let's taste it out. Sentez, correct? C'est une Red Irish Ale, comme... Moi, mon opinion, moi, si... On a toutes différentes opinions sur une bière. Simon aime une certaine bière, Rémi aime une certaine bière, Norbert aime une certaine bière. Moi, ma bière préférée, c'est une Red Irish Ale. Moi, j'adore la Red Irish Ale. C'est une rousse. Elle est pas mal foncée pour une rousse. Ouais, mais c'est une rousse. C'est une rousse. Je la ouais dedans, c'est une rousse. Sentez est bonne. Ouais, jusqu'à ce tour. C'est correct. Faut que je finirais la mug avant de dire que si qu'elle est meilleure qu'il y a la brassée de la côte. Mais jusqu'à cette heure, ouais, moi j'aime ça. Il n'y a pas d'arrière-goût. Non, moi C'est une quoi? C'est une une Red Irish Ale. 5.5%. Puis il n'y a pas d'aftertaste. Elle est pas. Elle goûte pas fort. Non, moi. Toi, tu boirais ça souvent? Moi, je vais te dire tout de suite, moi, je pourrais remplir mon fridge de bière, rien que de ça. Moi, je te dirais non. Moi. La raison, je te dis non, c'est que je bois ça, puis c'est pareil comme si je boirais d'alcool. Elle est 5.5%, mais. Je sais qu'il manque quelque chose. On dirait que j'ai pas le goût de bière dedans. Il manque quelque chose en arrière. C'est la seule affaire qui me tracasse un petit peu. Parce que le brasseur de la côte, j'ai un goût en arrière, après de la vallée. Comment je pourrais t'expliquer ça? C'est. Il y a un petit goût fort, mais. Tu sais, c'est comme si ça. On dirait en anglais, ça pinche la gorge un peu. Ça, tu l'as pas. C'est comme tu dis, à mon opinion, pareil, que c'est. C'est boivable. On dirait que je fais pas comme si je bois de la bière. Non, mais c'est vraiment une bonne bière, pareil. Moi, je pourrais boire ça. Hein. Ah oui, ben, ça je te dis, ça se boit. Il n'y a pas d'arrière-goût, il n'y a pas rien. Tu sais, c'est pas faux pour une 5.5. Ah non, vraiment pas. Moi, à mon opinion, pareil comme le moussette dry est 5.5, puis je trouve que c'est plus fort que où est-ce qu'on boit là-dessus. Moi, je file pas le goût de bière dans cette bière-là en tout. Plus que je la bois, je vois de plus en plus ce que tu veux dire. Pour moi, c'est un Valiqueur que j'ai ici. Mais, vraiment un bon goût. Juste, il manque quelque chose dans la bière, c'est la seule affaire. Parce que je n'ai bu des Red Irish Ale de partout. Je veux pas dire que votre bière goûte comme une bière flat.
Mais c'est comme un... Moi, j'aime boire une bière, ça fait... Ah, oh. Tu sais, là, ça fait... Ça, j'aime. À part de... I don't know. C'est weird. C'est weird. Bon, j'aime la bière, mais il manque quelque chose derrière ça. Bon, Mais fait toi, que- qu'est-ce que tu donnerais pour cette bière-là? Flying Boat, Brewing, biere, 5,5%. Ça, c'est you. Dieppe? Dieppe, pareil. Oui. Dieppe. Ah, c'est dur à dire. Je veux pas être trop C'est- critiqueux, mais en même temps, pour dire la vérité, moi, je me sens pas comme si j'ai goûté une bière. C'était juste de la liqueur. Ça fait que si quelqu'un aime une bière vraiment pas forte, qui veut de quoi de bon goût, c'est parfait pour vous autres. Mais moi, mon opinion, c'est vraiment pas de quoi que j'achèterais. So, moi, je donne un 2. Ouf! Un petit peu trop harsh à mon goût, là. Je donnerais... Yeah. Là, c'est comme t'as dit, il manque quelque chose, il manque du fort un petit peu plus dedans. Un petit peu plus de kick, on dirait. Ouais. Mais... Je pourrais... Je veux pas dire votre bière est pas bonne, votre bière est très bonne. Ah non, C'est là, juste elle est bonne au goût. Au il y a- goût, mais il manque quelque chose. Moi, à mon opinion, il manque quelque chose. Je vais lui donner une 6. Un Ouais. 6 sur 10. Sinon, s'il y aurait un petit goût de plus, là, je pourrais vous donner un 8. Là. Parce que j'aime votre bière, mais il manque quelque chose. C'est la seule chose. Mais c'est une très bonne bière. J'ai rien contre ça, c'est juste. Ah non, le goût, j'ai rien Le dit goût au est très goût. bon, Le goût, mais elle c'est rentre juste- dedans. Ah, je pourrais boire ça comme de la liqueur, comme t'as dit, là. Mais. Il manque quelque chose, puis c'est ça. Ben, ça complète cet épisode-ci Ouais. de Beer Show saison 2. Hey Simon, qu'est-ce que ton guest anyway? Il a dit au début, c'était Marco. J'ai trop bu, je suis sourd! Ben, ça, c'est pas nouveau. Ouais. Parce que quand on rentre dans le garage à Simon, On boit! Hey, c'est ça qui est le but. Ça fait que ça complète cette émission ici. La Empress, Biere, Flying Boat, Brewing de Dieppe. Merci. N'oubliez pas, likez, subscribez, partagez, commentez, décollez de là. Je vous donne un 7. Salut!